Ástæðan fyrir því að ég sótti í MPM náminu var sú að ég hafði verið að leita töluvert lengi að stjórnenda námi til þess að bæta við mig og það sem hefur komið mér mest á óvart að það þessi samskiptafærni og sjálfsþroski sem að ég hef öðlast í náminu og við förum öll bara breytt út eftir 2 ára nám. Eins og MPM námi kennir verkefnastjórnun að þá á svona nám bara við raunverulega fjöldan allan af fólki sem starfar við einhvers konar stjórnun. Þetta breiður hópur af fólki og það það sem að gerir hópinn líka svo sterkan og námið svo öflugt að þú kynnist svo ólíku fólki úr ólíkum atvinnugreinum jafnvel. Á ólíkum aldri og með ólíkan bakgrunn og við erum alltaf að vinna saman í hópum allan tíma. Við höfum líka grínast með það þannig sko og öllu gríni fylgir einhver alvara en við förum raunverulega inn sem einhvers konar grjót og við komum í alvöru út sem demantar.